Hello, good evening. Welcome to my blog, The Pathfinders. Yan, hello mga ka-finders. Naimbag nga rabi iti tunggang may saka datayo. Ket iti dayto nga oras, ket kung agi-share kinyayo iti may nga kapanunutan. Dagito ikit base mitlaing iti realidad nga mabalin nga na-experience ko, na-experience mong mat nga kas may nga agtrabaho. Kastoy ni iti pasamak. Ti paulo na daytoy kit kuna na iti Tagalog lumabas ang tunay mong kulay. Apay nga ta ajay kasjay lumabas ang tunay mong kulay. Nya ba iti kayat na nga sa uwin daytoy. So ano minsan di ba iti no datay iti maysa nga trabaho kuna tay latan niya. Kit adangay dagiti banag no minsan nga kit ada dagiti pakasairan itirik na tayo agpaiso ka di ba uray sika napadas mo dayto ket kadwa tayo man dayto wenno katrabaho tayo man dayto ket ada nga dagiti hata may sang kapanunutan nga no si tayo kit may nga trabahador wenno adu tayo nga trabaho kit han nga amin kit ma-please tayo amin nga tattao di ba han tayo nga ma-please amin nga tattao iso nga mamingsan ada dagiti panawin tiyempo nga makasair tayo itirik na iti sabali ken kasjemit itirik na tayo nga no minsan kiti ammo tayo kit correct tayo di ba correct jay aramidin tayo ngem no minsan gayam kit makasasair tayo iti irik na iti sabali nga tao ket isu ko na nga lumabas ang tunay mong kulay gamin ada jay dadu mga no damor ngay nga jay may sa tao halimbawa nasingpit ti panagkitam or vice versa kaya na yun da ka nga as-asarin ket adamit ti time nga pinatulam suna itatta idi pinatulam ti ammo mga ikit napintas iti panang accept na ijay imbagam or insuggest mo itatagayam kit hanakayat diay nga ipagpagam kit imbaga na kanyam nagitid iti kapanunutan na which is kontra ijay kayat mo ken impakita na ijay babaen ijay nga banag ngaykit ada pay iti nayon nga ungit nya ket no mamingsan syempre sika habig nga nasayat iti panagriknam itatta ket makasao kamit itihan nga nasaya atin ket damdama patulan da kamit kinyana kasjay so tiket ko nga sa uwen ditoy no mamingsan no matrigger tayo ngay di ba uray no kasano iti kinasingpit tayo uray kasano iti kina responsibilidad tayo ket no maminsan no masair iti rikna taliknakit nga rodayta ket rumwar nga di gusto nga katatao tayo kasjay nya so siguro han lang nga siya madi nga sika madi nga isuna do dikit si tayo amin kit kasjay so kasano tayo ba nga i-overcome diay iti panagbiag tayo ngano maminsan kithan tayo nga makontrol iti rikna tayo nya no makaungit tayo kit mabalbalin pa ngay kit kwa ita bumugkaw tayo kasjay nya ngem siyak mga ka-finders kanya kit aja tayo iwasak kasi ada kay ti guilt gamin iti sarili nga no pumatulak iti may nga kasjay kit at the end kit siyak lang ti makonsensya niya ada kay di time nga mapanunot ko nga nasayat ba di narabid ko wenno nakasairak ba talaga itirik na iti sabali kit di guilt ngay kit marikiriknak mutlaing nga ay dapat hangkod nga inaramid or dapat kit pinayaklatan kasi syaklatan iti nagpakumbaba di ba kit ti karirigatan na iti guilt kithaan nga han nga umuna di ba maudi iti babawi awan ti umuna nga babawi ka kunada no dikit maudi ket inaramid mo di ay ket syempre panunutim ngem ti kasasayaatan na ket at least nga no nagkurang tayo adda ti nagkurangan tayo ket ammo tayo nga maamiris amin dagitoy
Ket mga ka-finders sapay kumata nakashare ka na kayo iti may nga kapanunutan nga mabalinmit nga pagpanunutan tayo. Agyapan nakit na imbag nga oras iti tunggal maysa kada tayo amin.